Przybita do jednej ze ścian mojej głowy, niewidzialnym gwoździem wiecznego lata. A w niej oni, ojciec, matka, wujostwo, kuzynki, sąsiedzi, a w niej stolik, kwiaty w donicach, taborety, krzesełka, a w niej okruchy spękanego kitu na skrzypiącej podłodze. I wtedy słyszę głos. To głos mojej matki. O, nareszcie się zjawiłeś. Siadaj z nami. I wskazuje nowe krzesło z miękkim siedziskiem, któremu ojciec skrócił cztery nogi. Powstaje w fartuchu włonkowe kwiaty i szepcze do ucha. Jesteś. Możemy więc wyruszać. Smugi nad jeziorem. Opary toczy dym z ognisk. Zawczasu przywołuje woń palonych liści i wierzę, że podziw usprawiedliwi ignorancję. Obojętność tyle znaczy, co nieobecność. Przed nami zima, śnieg sosny przemieni w panny młode. Mamy okna, nie mamy sąsiadów. Może pokusa podglądania słynąca z obfitości kilka kilometrów stąd, za lasem, nie podejmie próby układania tutaj siedliska. Za to przystęp do nas mają lisy, kozły, żadzi i dzik. Wnoszą radość ufności zapomnianą przed bliźnich. Zostawia po nich trop i kiwanie się gałęzi jak drzwi wahadłowych w wielkomiejskim pubie. Osamotniony Perkunos, dawny bóg Mazurów, w pasie ma 5:30, wydaje i zrzuca żołędzie. Rozczarowani demiurgami naszego wieku gładzimy jego zdrowy pancerz, poskramiając gniew i jak w modlitwie, prosząc o opiekę. Ma tu swój początek droga. Moja dobra droga. Nie ma patrona, ma kierunek i dziuple w drzewach gotowe przemówić. Nie mówią. Niech i tak będzie. A czy taka cisza jest możliwa? Dookolna cisza, kiedy zamierają godziny, rzeczy, pory, głosy, a w twoim wnętrzu rodzi się poruszenie, pierwsze z najpierwszych, jakby je wywołało chuchnięcie od zarania błądzące w kosmosie. A zaraz potem słyszysz dźwięk tak czysty, jakby na srebrne kowadełko świtu opadła łza. Czyja to łza?